Sinpraw ginwang ginjaw kata na, Manmaw ginwang, Ulangpa ginwang, Shwigu ginwang kata na mung shawa ni, lai wa sai September shata kaw nna hpang nhtawm, shawng nnan lang na COVID-19 ana zinli makawp maga si htu ai lam hpe galaw la lu sai lam rin nga ai salang ni kaw na chye lu ai. Asak 15 ning hte asak 60 ning lapran na, hkamja lam hkrak ai ni hpe shawng nnan htu ya ai lam nga ai rai nna, si htu hkam la ai masha yawng, marai 3000 hpe htu ya ngut sai re. Numdaw lahkawng lang si bai htu ai lam hpe gaw, October shata 18 ya shaning kaw na bai hpang na re lam, Manmaw, Ulangpa, Shwigu ginwang, Pawnghpawm COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai. Manmaw ginwang, Shwigu ginwang, Ulangpa ginwang kata hta COVID-19 ana zinli jep ai lam hpe mung galaw nga ai rai nna, October shata 10 ya shani du hkra rai yang, ana jep mu lu ai masha marai 177 nga ai hta, mai sai nna DC wa ai masha gaw marai 11, si gawn lajang hkam la nga ding yang marai 145, negative dabang kaw hkamja lam masam maram hkam la nga ai masha marai 21 naw nga ai re. Ginwang kata September shata 29 ya shaning kaw nna, hkawm sa hkawm wa ahkang hte hpawng chyawm hpawng de lam ni hpe mung pat hkum da ai rai nna, COVID-19 ana zinli kap ra masa hta hkan nna, bai galai shai na re hpe mung chye lu ai.